Pu Lal Cung Nung, Mizoram Pu Lal Cung Nung kha ka zong rak ra bal ding kum lo ka ra. A piantharnak kong voikhat a chimmi ka thei ve. Pu Lal Cung Nung khi minung Pathian rianṭuantu keimah nih ka hmuh ka ton khawhmi ka chawnh ve khawhmi ka mit in ka hmuh khawhmi pa ahcun khuaruahhar tam cem tuk tu si lai. Ticung bak ah a kal i ṭio tilian bak a tan i a pil lo ti si. Cutluk in Pathian nih khuaruahharnak a hman i cu lio ah cun Mizoram nih Lal Cung Nung an tuk i Pathian nih hman tuk si ti an ti i cu lio ah Vanapa Hall timi Aizawl i hall ngan bik ah Lal Cung Nung an sawm i zeitindah Lal Cung Nung a pianthar timi kong chim ding in an sawm. Vanapa Hall khi ṭha tein rel ahcun minung 3000 leng a ṭhum hna cu. A hung dir le Lal Cung Nung nih zeitindah Pathian fa kai can ka pianthar ti chim ding ah nan ka sawm le minung hi zah nan hung chuak le kai lawm ti. Pathian fa kan si ding cu hiti hin a si a van ti le. Ti cung hna kal khomi mu zeitluk Khrihfa an tam hmanh ah khia phung a zar bal lo, an cheh bal lo. A khuaruahhar tuah men thei tuk ṭung le Pathian nih ceu phun hlah maw ka hman ti le Pathian fa ka si ding cu hiti hin a si a van ti le ka ang bak an co ko. Ṭhim man tla sala a thang la ti awk bak in da. Ka dam lo le ti ka zaw le lal cung ka rak sul tuk le mi he kan i vuak nak ah ka zaw le tiam ka tuar le Aizawl sizung ah ka um le ka um a har tuk le an hung ka ve an lawi an ka ve an lawi a thla thla bak in sizung ah ka um le um har chet lo ah Bible ca ka kham ti. Bible ca ka kham le Bible ca ka ran re le Bible ca hi Pathian nih ka fa ti a rak ka ti ti. Ko hi ka tuah le Pathian nih ka fa ti a kawh dingmi hna minung hi cu midang te kan si ko lai ka ti ti. Kan nih bantuk misual hi kan si bal lai lo. Pastor te hna, evangelist deuh te hna an si ko lai ka ti le Bible ca hi ka chiah ṭhan ti. A caan a sau, a thla in ka dam kho hlei lo le ka um har caan tiah khan ka thinlung a tam peng ti ka ti kha. Khoi ka rel ṭhan ko tuah ding ka ti le ka lak le ka rel le duhsah tein thlacam bu ka rel ti. Miding lo miding, mifel lo mifel, mithianghlim lo mithianghlim zumhnak thawngin Fapa Jesuh Khrih nun a rak kan hrawmh ruangah pei ka fa a rak kan ti ko hi ti kai fiang le khua hi ka tuah le Pathian nih amah Pathian man nih ka fa a ka ti duh tham ahcun ka ti le hawi ka ti le Pathian fa ka si ti. Hallelujah! Hallelujah! Mi ca an pian tharnak hi Bible ca si cu. Kan nih cu revival. Cu Van le vawlei rawk hmanh seh. Thar nak hi Pathian bia a si cu zeitik hmanh ah na rawk.